Suðurland FM á þriðjudegi 28. febrúar í dag. Við erum búin að vera síðustu dag að spjalla við þá keppendur sem að keppa í söngvakeppni sjónvarsins, keppa til úrslita og næstkomandi laugardag að þá var að seinni undan keppnin og svo sem í spjalli hjá mér í dag heitir Sólveig Ásgeirsdóttir. Hún á línunni. Bless og sæl. Komdu sæl og bless þær. Hvernig hefur það? Ég hefði það bara ótrúlega gott. Það? Já. hvernig líðan? Ertu hún stressuð fyrir helgina eða? Nei, ég það ekki ennþá búið að kikja inn. Ég bara virkilega spennt. Það kemur á föstu daginn? Það hlýtur að vera. Ég alveg vissi það. hvernig hefur gengið? Heyra, þetta hefur bara gengið vonum framar. Þetta miklu meira en ég bjóst við. Já, þetta... Það enda lest í ykkur stúsi og undirbúningi og viðtölum og svona. Fyrsta skipti sem hún tekur þátt, það ekki? Jú, fyrsta sinn sem ég bara komu fram. Já, ok, sæll. Já. Þá ertu bara, já, þetta flott og þetta svona aðeins meira en þú bjóst við eða? Já, þetta það sko, ég bjóst ekki við að verði svona mikið að gera, þetta svona stort batteri. Já. Þannig þetta að koma með skemmtilega verð. Þetta vinna að gera klárt og kynna sjálfa sig. Það svona, það aðteklisvegt að reyna að halda 100% starfi á meðan. Já, þetta ekki bara 100% starfi að vera í þessu? Svona næstu því. Já. Mjög tímabundið, 100% starf. Nógamlega. En þetta líka bara ótrúlega gaman. Hvað geturðu sagt okkur um þig sjálfa? Ég 23 ára og starfa sem sölufulltrú hjá Dvanja. Já. Og ég hef, eins og ég sagði, ekkit verið að koma fram með að syngja neitt á þess. Nei. Þannig að þetta svona mín frumraun í sjónvarpi og bara yfir höfuð. Spennandi. Mjög spennandi. Og systir mín sem samdi lagið. Já, hún heitir? Hún heitir Iðun Ásgeirsdóttir. Mm-hmm. Og svo mamma okkar, Ragnheiður Bjarnadóttir, hún samdi íslenska textan. Já. Svolítið svona fjölskylduverkefni. Hún hefur nú komið að þessu áður eða ekki? Jú, hún hefur saman nokkur sinnum texta fyrir bróðið sinn, Trista Bjarnason. Já. Nokkur sinnum verið með nokkur lög, góð lög í keppninni. Á mér lag 2007. Já, hann var með fyrir hlið, segðu mér, andvaka með alamas. Já. Mörg góð. Segðu mér, það lagi sem að Jónsi söng. Já, akkurat. Þannig að þetta skemmtilegt fjölskyldu þema. Algjörlega. já, svo ég bara, hérna... Ég að kenna dans líka. Já, ég ætla einmitt að fara að segja, ég svona aðeins búin að njósna þig og ég ætla að fara komin á dansinn. Já. Og hefur ekki verið með dansinn á sviði, opinbillega eða? Ég ætla að var bara eitthvað á sviði sem bann. Já. Borgulega svona eitthvað þannig. En hinga til, sko, upp á síkastu hef ég bara verið að kenna í kramhúsinu. Mm-hmm. Og það fer ekki mikið á sviði, það reyndar oft hérna vorsýningar og jólasýningar í Þarna bíói eða Gamla bíói okkur svoleiðis. Já. Þannig að jú, það. Það þó kannski eitthvað sem að þú þarft ekki að áhyggjur að fyrir komandi laugardagskvöld, það dansinn og sporið. Nei, það hérna reyndar, þá dansinn sem ég kennist ólíkur laginu, lagið hérna rónur það. Þannig að ég mun ekkit mikið koma til með að dansa, en ég var með tvo dansarar með mér. Ok, glæsilegt. Mm-hmm. Þetta lag treystu á mig, segjum að þú farir alla leið og verður lagið allar að halda íslenskunni eða verður að ensku? Heyrni, það myndi verða á ensku, þá verða tröst mý, það var sami þannig á ensku. Mm-hmm. Þannig að segjum að við komumst áfram í sem sagt úrslitin, þá flytjum við það á ensku. Já. Og svo í Úkraínu. Já, nákvæmlega. Hugsa alla leið. Nákvæmlega. En því ekkert annað. Ég sé þetta á Facebook síðunni hjá þér að þú segir, hef aldrei verið jafn upptíkin á ævinni. Já, það getur vel passa. Já, nákvæmlega. Þetta skemmtilegt, við ætlum að heyra lagið Treystu á mig, Sólveig Ásgeirsdóttir. Takk fyrir spjallið og gangi þið sem allra best. Takk hella fyrir.